Aga Heleni puhul on huvitav võib-olla see, et ta on omades ka rehielamut muinsuskaitsealal, on ta samaaegselt kahes rollis. Ühe jalaga otse kui kultuuripärandi uurija ja teisega selle kaitsja rollis. Nii et ma loodan, et Helen räägib meile midagi väga intrigeerivat, väga põnevat korraga kahest vaatenurgast. Aitäh selle sissejuhatuse eest, just nimelt oma erinevatest positsioonidest ja rollidest ma täna olen mõelnud rääkida. Kõigepealt head kultuuripärandi aasta jätku teile. Oma ettekandes olen mõelnud arutleda Eesti kultuuripärandi jätkusuutliku arengu võimaluste üle. Selleks analüüsin kultuuripärandi väärtustamist ning küsin, miks on teinekord nii, et institutsionaalse pärandpoliitika ja üksikisiku või kogukonna või kohaliku elanikkonna vahel on mitmeti mõistmised ja arusaamatused just kultuuripärandi mõtestamisel. Seda küsimust küsides katsun luua selgust ja tuua välja põhjuseid, miks on pärandiga tegelevatel ametnikel ning pärandit omavatel kohalikel elanikel raske teineteist mõista. Väidan, et meie lähiajaloos on olnud mitmeid ideoloogilisi murranguid ja seetõttu on ajaloo ja mineviku väärtustamine erinev institutsionaalse ning üksikisiku tasandil. Kultuuripärandi väärtustamisel on tähtis pärandi enda funktsioon ning üldine arusaam, kellele ja milleks kultuuripärandit vaja on. Ja olgu kitsendavalt öeldud, et keskendun maapiirkonna arhitektuurilisele ja maastikupärandile ja seda just kaitsealade kontekstis. Meil on mitmeid rahvusparke, muinsuskaitsealasid. Näitena kasutan Rebala muinsuskaitsealal toimuvaid protsesse, mis on kui lakmuspaber pärandpoliitika kujundamisest Eestis. Minu välitööde fookuses on Rebala muinsuskaitseala olnud alates 2006. aastast. 2008. aastast olen aga piirkonnaga isiklikult seotud. Tehes välitöid, kohtasin oma tulevast abikaasat ja minust kui Rebala pärandi ekspertist sai lisaks veel pärandi hooldaja ja minu abikaasa perele kuulub rehielamu kompleks 40 hektari maaga ja see pere on selles või meie pere on elanud selles rehielamus või selle mitte rehielamus, vaid selles talus vähemalt 17. sajandist. Räägin ettekandes pärandi tõlgendamisest, hooldamisest, isiklikul ja kogukonna tasandil ja ka eksperti rollis. Vaatame koos, kuidas kohalikud muinsuskaitseala elanikud tajuvad kultuuripärandit ja neid väärtusi, mida muinsuskaitsealad põhimäärus sätestab. Ja uuring on põhiliselt läbi viidud Parasme külas, mis on üks muinsuskaitseala tuumikkülasid. Ja olgu ka öeldud, et eelmise aasta lõpus tuli Parasme talude lood raamat ka välja, milles siis need samad kohalikud elanikud räägivad oma talude lugusid. Kuid lubage, et alustan oma ettekannet kolleegi maastikugeograafi Gunhild Setteni artiklis toodud näitega Norrast, mis lühidalt jutustatuna on järgmine. 1995. aastal lihavõtete aegu lammutati Edela-Norra traditsiooniline 150 aastat vana jäärhüüstüüpi väiksem elumaja. See hoone oli väga hinnatud kohalike meie mõistes muinsuskaitseametnike silmis. Seda peeti autentseks ning see asus ajaloolisel maastikul. Omanikest talupidajad ei näinud aga selles majas mingit pärandilist väärtust ja otsustasid selle lammutada. Nad väitsid, et see maja on halvas seisus ning oleks pidanud selle täiesti ümber ehitama, et see oleks selle elamisväärne ning see oleks olnud väga kulukas. Maja lammutamisele reageerisid ametnikud ning pärandist hoolivad inimesed valulikult. Kohalikes ajalehtedes ja põhimõtteliselt igal pool, kus pärandiga seotud teemad üles kerkisid, nimetati avalikult maja lammutajaid vandaalideks. Samal ajal leidsid need samad endised talumaja omanikud toetust
kohalikelt talupidajatest kolleegidelt, kes tõstsid esile vaprust omanike õigusi kaitsta. Olgu öeldud, et see näide on universaalne selle poolest, et vahet pole, kas selline maja asuks Norras, Inglismaal või Eestis. Selles loos tuleb esile, kuidas kultuuripärand on kellegi omand. Selle omandiga protesteeritakse avalikuse moraalitunde ja seadusest tuleneva nõude vastu, et hoonet tuleb käsitleda kui pärandit. Niimoodi mõtestades on igasugusesse pärandisse sisse kirjutatud avalik huvi, see tähendab iga pärandi objekt on lihtsalt öeldes kõigi oma. Pärand tähendab alati, et keegi seda omab ja omanikult eeldatakse isenesest mõistetavalt vastutuse võtmist. Selles loos on teiseks osapooleks abstraktne moodustis, mida Smith on nimetanud autoriteedipõhiseks pärandidiskursuseks, mis pöörab tähelepanu esteetiliselt rahuldavatele materiaalsetele objektidele, kohtadele, maastikele, mida tänased põlvkonnad peavad hoolima, kaitsma, austama nii, et neid saab edasi anda tulevastele põlvedele, nende harimise eesmärgil ning looma ühist minevikul põhinevat identiteeditunnet. Siit saamegi küsida, kelle oma on pärand ja kuidas seda pärandit väärtustada nii, et ei lõhutaks neid väärtuslikke hooneid maha. Tulgeme Eestisse. Nagu öeldud, kasutan näitena Rebala muinsuskaitseala. Ma usun, et te kõik olete sõitnud mööda Narva maanteed ja näinud neid kalmeid ja ühte väikest majakest, kus asub siis Rebala muuseum. Ma ei tea, kui paljud te sealt peatunud on, aga enamik teab seda kohta kui sellist kalmete välja. See Rebala muinsuskaitseala on asutatud 1987. aastal Vello Lõugase initsiatiivil fosforiidi kaevanduse leviku takistamiseks. Piirkond on 25 ruutkilomeetrit suur ja seal on, olgu öeldud, et seal on siis üle 3000 arheoloogilise leiu, kuid lisaks on oluline piirkonnale omane asustustruktuur ja ajalooliselt väärtuslikud põllumajandusmaastikud, samamoodi iseloomulik paekivi taluarhitektuur. Siin on siis ka veel need võimsad vaated, mis olgugi, et palju maastikest on praegu hooldamata, on siiski säilinud avatuna ning ütleme, taolisi vaateid Põhja-Eestis kuskil mujal ei leidu. Kuid oma ettekandes jätan kõrvale selle arheoloogilise kihistuse ja keskenduksin siis asustus struktuurile ja selle talu kompleksi pärandile. Kui me vaatame Rebala muinsuskaitseala eesmärki, siis eesmärgiks on ainulaadse, suure teadusliku ja kultuurilise väärtusega põllumajandusmaastiku säilitamine ja kaitsmine. Tulenevalt ainulaadsusele on sellele piirkonnale sätestatud mitmeid kitsendusi ja nõudeid, kus on sätestatud näiteks, et restaureerimine ja remont võib toimuda ainult projekti alusel ja eriala spetsialisti järelvalve all. Et noh, siin võib lugeda, et alati on vaja võtta luba, kui hooned soovitakse renoveerida või midagi ümber ehitada. Muinsuskaitsealal elavate elanike arvamust küsides, kuidas nad tajuvad seda kultuuripärandit, mis põhimääruses suhteliselt üldsõnalisena on välja toodud ja kuidas nad neid väärtusi edasi kannavad, mida muinsuskaitseala põhimäärus sätestab.
küsisingi, et mida nad arvavad nendest vanadest hoonetest, rehielamutest, mis külades on ja kas need on säilitamisväärt ja kas nad on millegi poolest erilised. Selles põhimäärusega sätestatud väärtuslikus piirkonnas kohalikud elanikud lihtsalt öeldes mitte midagi väärtuslikku ei näe. Selles kultuuripärandis nähakse ainult probleeme. Nii näiteks on mitmed külaelanikud välja toonud need probleemid, mis on siis hoonete renoveerimine ja esmajärjekorras tunduvalt suured rahalised väljaminekud seoses kitsendustega ehitusmaterjalide kasutamisel ja et üldine elukvaliteet kannatab. Noh, nii näiteks ütleb üks minuvanune mees, kes on samuti mitmesaja aastase talukompleksi või nende varemete omanik. Rebala muinsuskaitseala annab endast vägagi tunde ja valmistab probleeme. Õigupoolest seda ma kogu aeg ainult tunnengi. Näiteks on kehtestatud teatud piirangud majade renoveerimisel, mida on väga raske järgida. No ma ei saa ju elada tänapäeval sellises majas, milline ta oli 100 aastat tagasi. Mult põrandaga. Mul on ikkagi mugavust vaja. Samuti kurdavad kohalikud elanikud, et muinsuskaitsel ja vallal on vähene huvitatus piirkonna arengute osas. Käiakse harva inventeerimas, kogukonnaga külakogukond ei tunne, et see muinsuskaitse oleks mingil moel neile abiks. Ja nii ütleb üks proua 70-ndates, kellel on meie külas kõige paremini säilinud üks vana talukompleks või ütleme rehielamu. Me tahtsime siin omal katust vahetada ja me kutsusime siia selle Jõelähtme vallast, selle muinsuskaitse. Ja siis ta käis siin ja siis ta ütles meile, et mida teha. Et kuna see on nii vana maja ja siiski mingisugune, niisugune, noh, et me ei tohi panna omale siin mingisugust plekkkatust. No nagu need rannile katused on. Me peame paneme pilpa katuse. Ja kui me panime nüüd selle kipsplaadi siia, siis ta ütles, et kipsplaat ei tohi panna. Te peate panema roomatid. Veel kurdavad elanikud, et miks on nii, et need, kes on kohusetundlikud nendele peale ja võtavad ühendust vallaga ja muinsuskaitseametiga, et nendele pannakse peale kohustused, kuid isetegevust mingil moel ei karistata. Siin on veel näide, kuidas siis muinsuskaitseinspektor ütles meile nii palju asju, mida me ei tohi teha. Ma ütlesin, et kus me selle raha võtame, et panna pilpa katuse. See on ju metsikult kallis. Siis selle peale, et see inventeerimine ja järelvalve on lünklik ja tekitab sellist ebavõrdsust ja ebaõiglast olukorda külas endas, siis rääkis see naisterahvas sellise loo. Ja siis ma ütlesin, et kui küla on muinsuskaitsjal, kuidas siis muinsuskaitsja lubab külas selle vana talumaja katta plastikuga? Meil on üks maja ju kaetud. No seal on mitmed omanikud ja lihtsalt kaeti valge plastikuga terve maja. No kuidas siis muinsuskaitsja niukest asja lubab? Ühte asja lubab, teiste asja ei luba. Ja tõesti on nii, et on siis inimesi, kes väga hoolikalt on püüdnud seal oma nende vanate elamute kallal nokitseda ja siis on teised, kes on siis kas plastikuga katnud näiteks terve elamu või rehealust osa renoveerinud makropleksiga, et on selline rehealune täiesti rehemaja, mis on makropleksiga renoveeritud. Ja intervjuudest tuleb välja, et küla kogukonna mõni liige tunnetab, et muinsuskaitse kitsenduste tõttu kannatab kogu küla areng. Ja kui nii edasi läheb, siis jääb sellest järgi mingi must koht, millest saab vaid raamatust lugeda. No, onneks raamat ma kirjutasin nüüd valmis.
Näiteks praegu tahavad mu vanemad ja õde sinna elama tulla, kuid uue maja ehitamiseks luba ei anta. Ja nii on kõigi nende Rebala inimestega. Külla tuleb elama nii vähe uusi inimesi, et kogu küla elu muutub mõtetuks. Külas on väga palju suuri probleeme nende reeglite pärast. Veel üks külaelanikest toob välja talupoja aru saama hoonete väärtusest ja väärtustamisest ning toonitab, et tähtis on hoonete funktsioon, mitte esteetiline nauding. Siis meie endine külavanem räägib. Maakohal on niisugune iseloom, et sealsed majad ja hooned liiguvad oma hoovi peal ju kogu aeg ja kui mõni hoone ära laguneb või liiga vanaks jääb, siis ehitatakse selle kõrvale uus ja vana lõhutakse ära. Selle asemel aga ehitatakse jälle midagi uut. Kuna too rehielamu tüüpi maja, mis oli küll koos kambritega, jäi perele aga väikseks, siis ehitas isa selle maja siia. Kus siis polnud enam sauna ja seepärast ehitasin mina sauna sinna mõne aja pärast tagasi, aga see on juba mul teine saun, üks lagunes ära. Olgu siin kohal öeldud, et minu näiteid ei saa üldistada kogu pärandipoliitikale ja seda suhtumist, see ei ole valdav suhtumine pärandile ja pärandipoliitikale. On küllalt näiteid, kus kogukonnad on ise huvitatud pärandist, pärandi tõlgendamisest, väärtustamisest, säilitamisest, pärandi loomisest. Ja ma usun, et sellest kuulete te ka pärastlõunases ettekandes Ester Bardone lugudest, võrukestest ja suitsusaunadest. Vastukaaluks nendele lugudele, mis ei tunneta vajadust Eesti taluarhitektuuri säilitamise osas ja seda ka suuresti muinsuskaitse negatiivse suhtumise pärast, oleme meie abikaasaga Piina talus püüdnud rehielamud samm-sammult renoveerida. Meie pere nõukogu, ehk siis ka minu ämm ja äi, on mitu aastat arutanud, kas ehitada uus maja või renoveerida vana maja. See maja on üle 100 aasta vana. Nüüd oleme võtnud suuna maja renoveerimisele. Olgu öeldud, et Eesti Vabaõhumuuseumi ekspert on öelnud, et see on heas korras hoone ja seda peaks olema suhteliselt lihtne renoveerida, kuid nüüd sel talvel lahti võetuna selgus, et 2-3 palgirida on kasutatavad, ülejäänud on kõik mädanenud. 1930. aastate lõpus oli minu abikaasa vanaisa toonud õuele uued palgid, et ehitada uus maja, sest 30. aastate lõpus leidis tollane peremees, et maja on amortiseerunud. Kuid siis 40. aastal see talu nationaliseeriti, siin asus sisse esimene kolhoosikontor, seejärel elasid seal, on seal elanud kümneid ja kümneid inimesi sellise asenduspinnana, on see kasutusele olnud, see on olnud EUM-i baas, see on olnud EUE baas ja kui siis 90. aastal see maja tagasi saadi, siis oli ta enam vähem samas korras, mis 30. aastatel. See on meie õnn, sest seda hoonet ei ole keegi viitsinud ümber ehitada ja nii on terve talu kompleksiga tegelikult. Nii et seda talu on siis kõpitsetud kuni eelmise aasta sügiseni ning moel või teisel on siis see maja kasutuses olnud. Ja loomulikult, mis paneb ühte pere liikuma ja soovi sellest majast midagi uut ja väärtuslikku teha või seda vana ka säilitada, on lapse sünd perre. Et mis me nüüd teeme? Ja olemegi siis nüüd sellel talvel oma last kasvatades mõelnud samal ajal, kuidas seda rehielamut renoveerida. Oleme võtnud pakkumisi, toimuvad lammutustööd ja vaatame kaugel, mis sellega jõuame. Täna autos panime kokku võimaliku kalkulatsiooni, kui palju selle rehielamu renoveerimine maksma läheb. Ja olgu öeldud, et siis tegemist on 33 meetrise hoonega ja katuse pinda on 620 ruutu.
Vanas rahas on see peaaegu 1,7 miljonit Eesti krooni, ehk siis üle 101 000 euro. Ja ning sinna siis lisanduksid siis Aida Tallinn ning sauna renoveerimistööd. Ent olime optimistlikud, me oleme ennast koolitanud mitu aastat käinud Eesti Vabaõhumuuseumi koolitustel. Oleme ka ise koolituskeskus olnud, kus siis Eesti Vabaõhumuuseum on oma koolitust läbi viinud. Ja kirjutasime ka, kuna on struktuurifondide rahasid, siis kirjutasime lootus ka kohaliku koostöökogule liidri projekti, kus pakkusime välja ideed, et meie talu võiks saada näidiskompleks muuseumiks, sest Rebala muuseumiskaitse alal ei ole ühtegi sellist võimalust, et seda paekivi arhitektuuri tutvustada, seda kohaliku talukomplekse, ütleme, ka üldse näha, et neid ei ole kuskil näha. Ja soovisime siis tutvustada piirkonna ajalugu ja teha siis kultuuripärandialaseid seminaare, festivale ja nii edasi, et meil on 40 hektarit, meil on palju maad. Kuid seda raha me ei saanud, väitega, et jällegi raha ei ole, mitte ametlikult. Kuid ametlikult teatati, et me ei ole jätkusuutlikud, et meil loo piisavalt töökohti piirkonda. Ja meie projekti kasusaajate arv ei ole piisav. Saime vähem kui miinimum punkt 2,33. Mida need punktid tähendavad, seda on keeruline öelda. Kuid see kogemus, kui need inimesed, kes siis koostöökogust tulid bussiga meie õue peale, need vist oli 6 inimest, kellest 2 ei tulnud üldse kuulema, millest me räägime, vaid olid õunapool ja rääksid oma ette juttu. Üks ekspertidest oli saanud ilmselt uue mobiiltelefoni ja näppis seda, ta ka ei tulnud vaatama. Ja 2 tükki, kes siis tulid, need olid meie omavalla inimesed ja ütlesid, et see mulkpõrand tuleb kindlasti säilitada. Ja lisaks sellele kahekordistes jõelehme valla valitsus 2013. aastal maamaksu neile, kes ei ela vallas. Kokkuvõtvalt. Toodun näited ilmestavad kultuuripärandi jätkusuutlikusega seotud teemasid ja probleeme. Täna on pärandipoliitika paljuski ülevalt alla suunatust, kus vastutuspärandit hooldada ja säilitada on omanikul samal ajal, kui võimalik tähenduste ja tõlgenduste andmine toimub autoriteedi põhiselt. Seetõttu puudub erinevate pärandiga seotud osapoolte vahel dialoog. Ametnikele on ettekujutus, et need tähendused, mis pärandile on omistatud, on iseenesest ja ühiselt mõistetavad. Kuid kultuurilised väärtused ei ole iseenesest mõistetavad. Need on pidevas muutumises. Üks intervjueeritavatest ütles, et nõukogude ajal lükati külas kiviaedu kokku tee ehitamiseks ja nii mõnigi rehi elamul lammutati, sest krundil ei tohtunud olla rohkem kui üks elumaja, kus siis muinsuskaitse oli. Siis miks täna peab säilitama seda, mis mõned aastakümned tagasi ei olnud väärtuslik? Ajaloos toimunud murrangud ja kultuurilised katkestused on kaasa toonud pärandi tähenduse kadumise. Kui ei ole ühtselt mõistetav, kui puuduvad tõlgendused, millist kultuurilist väärtust mingi objekt kannab, siis tagajärjeks on arusaamatus ja vastuseis pärandi hoidmisele ja säilitamisele. Niisamuti on vaja mõista, et lisaks sellele moraalsele vastutusele, mida omanik kannab täna omanik ka materiaalset vastutust ja kohustust. Ja ka see on täna ühiskonnas isenesest mõistetav. Et kõik, kes pärandit omavad, ei saa olla au eestlased. Jätkusuutlik pärandipoliitika ei peaks nägema omanikes pärismaalasi, kes avaliku huvi eesmärgil peavad jääma teatavasse ajaloetappi, peavad säilitama autentsuse. Siia sisse on kirjutatud omakorda väärtuste konflikt, sest kultuuri põhiloomuseks on muutumine. Tänan kuulemast.